Evo ovako ljudi, ostalo nam je tu još samo jedna sitnica, ovako, mislim nekoliko sitnica koje su ovako da kažem manje važne za celokupnu temu nakon svega ovoga što smo prošli u vezi pravila i cele promjene strukture košarke i poente prethodne košarke i ove, da kažemo, i današnje. I tu smo samo još ostali dužni da spomenemo još neke male razlike koji isto utiču, ne toliko kao promjena ovih pravila i svega, ali imaju i one uticaja, i malo da se još osvrnemo na priču koja kaže da su igrači danas mnogo skillovaniji, mada sam to već i objašnjavao, ali eto još malo da se osvrnemo na to, da su igrači mnogo skillovaniji, da su pre bili neki igrači bez ikakvog skilla, da je Jordanu to bilo lako da osvaja te scoring titule i ostale te, da kažem, ta lična dostignuća, a i da osvaja i ove championships, što se kaže, zato što je on igrao protiv nekih neskillovanih, loših igrača, maltene poluamaterskih igrača u odnosu na ove današnje. I kaže ovako malo, da kao damo neki naslov temi, kaže: igrači nisu odjednom postali veštiji, igra je stvorila više prostora za njihove veštine. Znači, sa svim onim o čemu smo pričali ranije, njihov skill taj je maltene izguran, da se sve podesi ka njemu, da taj njihov skill dođe do izražaja, razumete? Ali to ne znači da su oni skillovaniji, nego znači da je drugačija bila igra i da su ovi drugi imali drugačiju vrstu skilla. Ali za sve što radiš ti je potreban skill. Mislim, to je ono neozbiljno reći, razumeš, ne pričam mi o košarci 60. godina ili nekoj amaterskoj košarci, to je košarka od 90. godina koja je bila, znači, pre 30 godina, razumete? Znači, ništa se nije toliko epohalno, mislim, u smislu tog skilla desilo. Desilo se sa svim ovim pravilima i sve o čemu govori cela ova priča koju smo imali. Ali, kažem, samo epohalno igrači kao igrači, oni nisu sad postali neki svemirski igrači. Isto su ljudi ranije zakucavali, isto su trčali, isto su skakali, isto su sve radili, osim što su manje šutirali za 3 poena i što se sporije igralo. Ali u tom samom konkretno, niko nije sad došao u novoj eri i iskočio 6 metara ili ne znam ja šta uradio. Preskočio 4 igrača i zakucao, to se ne dešava. Mislim, Jordan je zakucavao sa bacanja 80. godina. Drugi neki igrači su bili brutalni u zakucavanju. Mislim, isto i u nekim atletskim stvarima. Ali dobro, kaže, način na koji se prostor koristi se potpuno promenio. Danas ima mnogo manje kontakta, više šuta i mnogo više spacinga, o čemu smo govorili, i tu dolazimo do jedne jako bitne stvari koja još dodatno služi da taj prostor može još bolje da se iskoristi, a to je taj gutter korak, kako ga mi zovemo, mislim zovu ga u Americi tako, ali to je taj izraz gutter korak. I gutter je trenutak taj što danas ljudi pričaju da ne znam, u NBA-u ima pravo da se napravi 3 koraka. To tako izgleda. Jedan od igrača koji to najviše radi je LeBron James, razumete? Ali dobro, nije važno, nego kažem samo gutter je taj kao neki međukorak pre driblinga, kako da kažem, samo da ga bliže objasnim, da sad nađemo ovdje baš tačnu definiciju. Kaže, gutter je trenutak kada igrač završava dribling i preuzima potpunu kontrolu nad loptom. Od tada počinje da se broji prvi korak. I zato oni u tom driblingu imaju kao maltene još jedan korak, razumete? Viđali ste to sigurno ko gleda i ko prati NBA. Kaže, dokle god je lopta u driblingu, koraci se ne broje. Znači, on, kada pusti loptu dole u driblingu, on tada, dok ono ide gore njemu ka rukama, tu dok je pored njega, on maltene pravi jedan korak i onda je hvata tek sa obe ruke i tada ima još 2 koraka pravo da napravi. Što je faktički izgleda kao da imaš 3 koraka. I to ti daje mnogo prednosti, mnogo prostora, pogotovo u odnosu na 90. gde ti je otvoren taj prvi korak, jer nema kontakta, nema handchecka, plus imaš tu dodatnu prednost sa tim gutterom, plus imaš mnogo više otvorenog prostora, jer tvoji igrači izlače na stranu i šuteri, plus imaš otvoren reket, jer nema 3 sekunde u reketu u odbrani. I plus imaš mnogo više tranzicije gde to sve koristiš, zato što
nema toliko pozicione, izolacione igre, nego je igra ubrzana. Znači, eto, sad sam na to povezao sve da shvatite zašto to košarka izgleda tako brže mnogo i sve, razumete. Sve je, znači, rađeno da se podesi igračima da to bude tako. To ne znači da su oni skilovaniji, razumete. I pitanje šta bi bilo s tim igračima da ih stavite da igraju na ona stara pravila, gde bi ih handcheckovali, gde ne bi oni imali taj prostor, gde bi dole u reketu bilo mnogo veće gužve, gde bi mnogo više morali iz 1 na 1 kreacija da prave stvari. Da li bi oni izgledali tako skillovani? To ne znamo. To je jedna strana samo priče, to je kao i uvek moj drugar Giuliano uzme tako jedan segment neke, to je to banalizovanje priče koji ide njemu na ruku da podupre Jamesa, da omalovaži Jordana i onda od toga se pravi priča, oni nisu bili skillovani, lako je bilo Jordanu, LeBron bi tamo znaš šta radio, ovako Plumberry vamo tamo, razumete. Ali ovo je realnost, eto, da objasnimo i taj još jedan narativ, onako zlonameran i pogrešan. I kaže, to daje igračima više vremena, više prostora i više opcija u napadu. Ali to ne znači da su igrači danas nužno veštiji, to znači da se veštine koriste drugačije. Danas se više vrednuju šut, donošenje odluka, igra u prostoru, a 90-ih se vrednovalo kreiranje šuta pod kontaktom, kada pričamo o težini i o nečemu što je lakše. Da li vam deluje lakše da vi šutirate gde se pravi isključivo najbolja pozicija za vas za šut ili za druge igrače, gde imate mnogo veliki prostor otvoren, gde niko vas ne sme da vas dotakne rukom i šta sam još hteo da kažem, i gde imate još taj prednost zbog tog gatera, da li vam to deluje teže ili vam deluje gde vas neko prvo zaustavlja handcheckingom, pa kad ga prođete onda imate veliku gužu dole u reketu, morate da igrate fizički, da pobedite 1 na 1 i skillom, a i fizikom posle, da izdržite, znači kada još dodatno sa handcheckingom i malo kad ga polu prođe, još dodatno ga handcheckingom usporavaju, drugi igrači dole iz reketa centrite čekaju i ti moraš da šutneš pod maltene kontaktom, svaki šut skoro, ne baš sve, ali pod kontaktom, da li to deluje teže i maltene šutiraš iz najtežih pozicija, razumete? Najtežih, pa ovamo se šutiraš iz najlakših pozicija. I sad šta deluje lakše i šta deluje teže, pošto to je samo taj moj problem s tim narativom teže, lakše. Jordanu bilo lakše, LeBronu teže, zato što kao je igrao protiv jače konkurencije. Ali to je opet samo jedno izvlačenje segmenta nekih. Možda je on igrao onako nominalno protiv jače konkurencije, protiv tih Golden State Warriorsa ili nekih ekipa. Ali je isto i on imao mnogo jaču, kako da kažem, u timu podršku. Razumete? A vezano za sve ovo, ceo kontekst igre kao igre. Sad mi pričamo, samo se vezuje kad neko hoće da kaže o konkurenciji ili o podršci imena. Dobro, imena, ali šta su ti igrači koji nisu možda neka najveća imena predstavljali u ovom celom sistemu i koliko su tebi olakšavali sa nekim stvarima? Možda si ti imao nekog dobrog šutera, ne možda, nego sigurno, koji nije možda ni toliko veliko ime, ali on tebi mnogo doneo, mnogo ti olakšao, mnogo ti otvorio, mnogo ti napravio situacija gde ti možeš da, druga stvar, danas se traži mnogo mismečeva isto. To je isto jedna od velikih poenti, da se zavrti da se ispomera i onda da James ostane na mismeču s nekim, razumete? I onda on rešava iz mismeča mnogo, ne većinu, ali dosta situacija rešava iz mismeča, razumete? Kad pričamo o teškom i lakom, razumete? Toga nije bilo u NBA-u pre 90-ih. Nije bilo mismeča, nije bilo tog bukvalnog preuzimanja. Znači nije mogao Jordan da ostane toliko na mismeču, razumete? Eto, o tome se radi. I da vidimo šta još ovde ima da se kaže. Kaže, samo su različiti problemi ovako, još jedna stvar koju ljudi često preskaču. Nijedna era nije lakša, kaže. Priča da je Michael Jordan dominirao jer je igrao u neskilovanoj eri, promašuje suštinu. On je dominirao u uslovima sa manje prostora, više kontakta i težim individualnim napadom. I kaže, nijedna era nije lakša, samo su različiti problemi koji igrač mora da reši. Ako imaš više prostora danas, odbrana mora da pokriva više terena i da reaguje brže. Ako ima više kontakta ranije, napad mora da kreira poene pod fizičkim pritiskom. I to nas dovodi do LeBron Jamesa. Njegova dominacija ne dolazi samo iz fizikalija, nego iz odluka, čitanja odbrane i korišćenja prostora. Zato nije poenta da je nekom bilo lakše ili teže. Poenta je da je košarka uvek bila
igra prilagođavanja situaciji na terenu. Eto, to je otprilike sad neki zaključak i to je još nešto što sam ako želeo da objasnim, da dodam na kraju. Pa vi vidite da li je to sve tako baš kao što se predstavlja, da su igrači danas mnogo skillovaniji, da pre nisu. Znači sve mora da se ubacuje u kontekst cele priče. To je problem kod mog, na primjer, dobrog druga Đulija, što on kad poredi ere, a to je ova moderna kultura cancelovanja. On canceluje celu staru eru. To su plumberi, to su neskillovani, to su, znači, bez ikakvog konteksta cele priče. Ili bolje je ovo danas, samo kaže bolje je ovo danas, ili James je bolji, ili mnogo jača konkurencija, ili sve, ali bez stavljanja u kontekst cele priče, svega ovoga što sam ja sad ispričao, pravilima, o sistemima, igre, u svemu, pa onda da se uporedi. To je realno poređenje. Razumete, svi aspekti se uključe, pa se onda vidi i kaže. I na kraju se dođe do toga da ne može da se kaže ko je ozbiljan, ko je normalan, ko prati košarku, ko voli prvenstveno košarku. Ne može da kaže, ovo je bolje, ono je bolje, ovamo je jedna stvar, ovamo je druga stvar, možemo da pričamo, da upoređujemo te stvari, ali da neko sa sigurnošću kaže, James bi pre ovo, a Jordan bi danas ono, to su, mislim, smešne, neozbiljne priče. Eto, to je to, znači, teo sam u ovom videu da se osvrnem na taj Gater, da ga spomenem, koji je isto bitan, onako, i malo generalno priču o tom skillu tih igrača pre i danas, i to je to.